Abang kata Awul Kebiri di atas tambah enakan lagi makan sayur kara. Abang jangan nanya ke sini saya melantaran apa. Justru mau ngeramein ini acara. Emang abang tahu ini acara, bang? Acara ulang tahun Depok yang ke-18, Bang. Yang 18. Iya. Boleh sama mau masuk. Agak dulu, bang. Maksudnya, Bang? Bang, kalau buka tinta jangan ditusuk, bang, kue putu, bang, manis rasanya. Maksudnya? Kalau emang rombongan Bapak Wali Kota mau masuk, penuhin dulu, bang, syarat-syaratnya. Apa syaratnya, Bang? Lah, ada syaratnya, bang. Abang sebutin dong. Dari Kota Padang, lantaran takut lari ke Belandongan. Terus? Ya. Saya punya ini, abang bisa rebut jagoan saya punya dandang. Ya. Lah baru sah abang masuk sama Bapak Wali Kota beserta rombongan. Anak kancil lari ke tengah ladang nabrak galat tunjangan gardu. Soal kecil buat rebut itu dandang nih. Jagoan saya yang belum kalah kalau diadu. Kita buktiin, Bang. Buktiin, bang. Mari jam, rebut itu dandang. Kimarong lawan. Lawan. Mundur ya, mundur lagi, mundur lagi. Yuk. Ambil, Bang. Salah, salah. Oh, no. Oh, no. Musuhnya. Iya. Salah. Salah masuk. Ajar, bang. Tuh. Diambil itu. Kena juga. Ih, dandang sudah diambil. Ih, bang, lawan. Maju kalau berani, ambil lagi nih. Nih, gua ambil, Bang. Ambil. Sian bang, anak pedagang itu. Kenapa? Kenapa, Bang? Kenapa? Udah, udah, ambil. Ya, udah, Bang. Terus bagaimana, bang? Ya, gigi kemana itu gigi? Ya begitu boleh deh, bang. Kalau begitu mangga bukan sembarang mangga, mangganya satu, bang, tolong diselipin. Ayo bangga bukan sembarang bangga. Bapak Wali Kota yang begini yang saya harap-harapin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Bapak Wali Kota beserta rombongan. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Wali Kota Depok, Wakil Wali Kota Depok beserta ibu dan rombongan yang siap menerima Depok Karnaval Budaya tahun 2017. Terima kasih.